Korinth mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot pakhatna, bung 13. A thupi: Hepina hi thilpiak chungnung pen ahi. Mihingte leh vansawlchâkte pau in thu gen maleng, hepina ka neilo chun, dâk gi a hem, vai khutbet gi a hem gual bep ka hi. Chuleh, thugen theina nei in, thugûk zosia hethei in, tângchawn theina khop ginna kim nei maleng, hepina ka neilo chun, bangma ka hi puai. Ka thil nei zosia pe zo kei in, ka taksa le pedok ziang maleng, hepina ka neilo chun, bangma ka lawkpi puai. Hepina chu a dawthei in, hepina chu a ngilnei in, hepina chun a thangse pua'n, a kipâkcha pua'n, a kisa thei pua'n, a tawimêl se puai. Ama makhua bep a khual pua'n, a lungna vak pua'n, phatlona lam a ngaitua pua'n, diklona a kipâkpi pua'n, thutak vang a kipâkpi sek hi. Bangkim a thuak ham ham in, bangkim a gingcha'n, bangkim a kinêm in, bangkim a thuak mualsuak sek hi. Hepina chu bei pua'n a, thugen theinate chu hung mangthai in a, pau hetlote chu hung bei intin, hetna chu hung bei in a. Bukim lo in i hiau a, bukim lo ma'n i gen sek ui. A bukim chu a hung tun phat leh, a bukim lo hi sukbei hi ta'n a. Ka naupan lai in naupang pau in ka pau a, naupang het in ka hi'n, naupang ngaitua in ka ngaitua a, ka hung pitin nung hin naupang hi dante chu ka haisan tai. Tu'hin vang limet ah kichian lo in i mu in, ziaphat chuleh kimaitua tai tiu. Tu'hin bukim lo in ka hi'n, ziaphat chuleh vang het ah ka um gual hin bukim tak in he ta'ng ka. Tu'hin zia pathum, ginna, kinepna leh hepinate hi a um zing un, ziate lak ah thupi pen chu hepina ahi.